Assalamu alaikum dostlar, sizlerimen birge Alek Kezit. Bugün bizler Roblox'ta əskerlerimizde damıtıp soğusturatın bolamız. Jene de menin qasımda Mix pen Kana Kezit. Yehey! Hey, assalamu alaikum dostlar, qalaysınlar. Assalamu alaikum dostlar, qalaysınlar. Garuche, qarangdar, Kana, men senin aldındamın, Mix senin kaptalında, janında tırmın, garuche. Endi bizlerge nanday akşalar jinap tıramız, qarangdar, no. Nanday əskerlerimiz qara. Мен мына мупаймаға короче қылыш жасап отыр достар. Енді короче бізде бейте кузнец сондай стойка ана мына заттарды салып аламыз ақшамызға. Мына қара жол саламыз. И әскерлер шығарып кіммен қырылдырамыз? Бір-біріміздің әскерімізбен қырылдырамыз ба? Илияны көшеде жүр қара әскерлер. А ананың әскерлері ғой төне-төне. Қасымызда тағы бір адам бар екен қара. Соларға короче әскер шығарып жарыстырамыз. Йо достар, мына қара мына жерде менде ақша жиналып отыр екен. Жақсы болды, стойка дейді. Э бизде казан мага айтады ғой, бәрі кетсін да. Иә, мына қара. Так, мына жерде TV бер, TV. Иә, иә, сондай бірдеңе беріп отыр. Так, мына gold бірдеңе дей ма, так, бұлар пока платнилер керек емес бізге. Мә, мына қара. Платни алу болады дейді. Не, ну не пилеш шыға берген. 25-сінде 50 рубль қысқа болады дейді. Апырзан екен. А? 25 мың ақшаны, мына қара. Эй. Так, выбрать дом дейді мына жерде, прикин. Так, 800-ге мынандай дом салуға болады екен, мен саған керек болса. Мен мына жерде есік, анау мынау бәрі затты істейсің. Мен менде адам шығып бара тұр, прикин. Өзің шығып бара тұрсың ба, чолпан деп. Так, мына жерге бочка, декорация, анау мынау деревья дейді. Мынау деревья не керек маған? Не ору? Нені қалай етіп салуға? Адамды қайдан салуға? Стрелкіні барып сала бер деген не? Секундына 90. 60 болмайды да. Мен үйретіп тұрды, өзім білемін. Ана астында, астында сұрақ белгісін басаң алып тұрды. А, солай ма? Ой, болды ғой. Бәсе, мен соның сал деген заттарын салып жүрмін ғой. Так, бізге жол, мына жерге жол салайық, достар, кеттік. Так, арка дейді. Мәсе, ағаш, бәрін салып тастағанмын ғой. Так, мына жерге дере. Ой, ағаш егіп отырмын мен. Ағашты мұш сындырып бірдеңе істей ма, балта жасап жүрмін ба біздікілер, а? Ой, ағаш бәле екен бар ғой. Иә, ағаш көп екен. Так, мына жерге жол салу керек екен. Мынаны қараңдар, ә, болды, ақша бітті. Короче, мына жерге музей салып тастадым. Ақша болмайды, ақша болмайды. Адамдар қайда қырылып отыр ма? А, ана жер ғой, давай, давай, давай. Мен аналарды қарай. Қырылып отыр дейсің. Ақша сындыра таптаған. Йо, қайс, 40 мың жинаған е. Мен ана ақша адам мықты екен. Ара вар вар ма? Ей, мына адам бер ойнап отыр ма? Иә, мен 2600 бір. О, жақсы болды. Чиви ғой, чиви. Чивиге береді екен. Жақсы екен мына карта достар, лайктан басыңдар. Ана қара миксті қара, сарай салып тастапты. Ей, ойлайды екен, ей, мына миксті. Так, мына жерге үй салайық. Ей. Так, мен айтпақшы, мына жерде ақшам жиналып отыр ғой. Қанша жиналды? 13 мың жиналыпты, болды, алып аламын оны. Мына жерге тау дейді. 13 мың теңге? Иә, башына саламын дейді, мына қара. Ағаш, ағаштар бәле екен шынымен. Лампа дейді, жол дейді, скалы дейді, тау дейді ма, не пәле аналар. Мә, мына жақта. Секундына неше теңге алып отырсыңдар? Секундына 153-тен алып отыр екенмін. Ойбай. Ой, ақша біткен сайын ақша алып бетіне шыға береді екен да, е, неге? Әдейі сияқты қалай. Біздің әскерлер қайда? О, 3000 теңге берді. Ой, чиви, бетпейді ғой бізге. Бері беріп отыр, беріп отыр ғой бізге. Рюк дейді, мына қара. Не жатыр ғой де. Хорошо дейді ма, мына жер не пәле. Так, бізге не ақша аз беріп отыр, е? Мыналар дамытуға бола ма? Ана не әскерлер қалай не істеп жатыр? Барбар шығарып жатыр. Өлтіреді ғой аналарды. Иә? Ақшасы көп болады ғой. Жоқ, ананың әскерлері қалай, ол мықты әскер, біздікі неге не? Өзіміз шығып жүр. Ананың скині басқа ма? Ананың скині иә? Мынау бот емес па? Бот сияқты ғой. Ой, жоқ, ананың ана, а, солай екен ғой, ананікі де андай адамдар шығып жатыр. Иә, иә, боттарды өлтіру керек қой, короче, ана. Иә, иә. Өте. Біздің болды ма тек сол әскер ма? Мықты қылып дамытпаймыз ба, сауыт кигізіп? Біз өзіміз шыға аламыз ба? Түрлі саламыз ба? Өзіміз шыға алмаймыз ғой. Өзіміз сыйлап. Өзіміз сөйлесеміз ба барып? Ұрып жүрсің ба? Так, тотем дейді мына жерде. Бола ма? Білмеймін. Қалай немен ұрамыз ба? Жерімді, а, супер кузнец. А, ұра алмайсың екен. Супер кузнец қанша дейді? Ойбай, не дейді мынау? Супер кузнец болса, супер нелер шығамын екен сонда, е?
İkisi bulam ekin ha. Uç robotnik edik. Yetti al dostlar, like'ların basınlar. Oy bay, ne uykuttum ona vay. Oy bu, akşa kalmadı vay. Ne uykuttum ona vay, akşa. 17.000 berken alıp olayın, jinalıp atırken, jaksı, zabor. Деревенский, мэээ, нагарай, хамал салдым, хамал салдым ой демей. Док дима не дейтін, а чипы дейтін, мэээ, мен мұна жақты қорғау атырым ғой, теңіз жақты. Лодкі дейтін. Мэээ. Тұрт амай, жүрейміз ба, лодкі салу оған соңу. Баш атырет, убил дейті, прикин, ананы бір адам өлтірсе, мұн теңге береді екен. Мұн береді, да, со. Мэээ, жақсы, жақсы, құрлың, ай. Аямаңдар, аямаңдар. Заборлап атырмын ғой, ақша жинап, ақша бітіп қалды мынау. Йо, кәдімгідей мынау достар клаштағы сарай саласың ғой, короче. Так, 8000 бар екен, мына жерге де забор салып қойсаң. Так, мен саған айтып қойсам, ағаш отырғызып қоямыз. И 9000-ға мына жаққа да. Отем деген не, мынада ескерткіш па? А, бәсе сондай бір дүние ғой. Сарай болып отыр. Бочка дейді, мына жерде. Мен жүр, забор қойып тастаған аликті қараңдар. Ақша жетпей тұр, 1000 теңге дейді бір ағаш. Так, ала беру керек достар, мынандай заттарды сала беріңіз, сонда ақша көп береді. Чиби беріп жатқан жоқ па? Чиби бермей жатыр. Так, мынау ең соңғы ағашым ғой деймін, бітті ақша. Ойбай, база дейді ғой, 90000-ға жатам. Мә, не дейді? 90000-ға, аа, сол не, соны не істейді екен баяуи база? Үшіншісі ма или? Так, 10000 жинап отыр. Үшіншісінде мықты шықпайтын шығар да, тек екеуі шыға береді ғой енді бағана. Сол адамдарымыз шыға ма, бірдеңе ғой. Так. Жерден алатсың ғана? Бізде қай жерде? Так, а, ақшаның үстіне жазып тұр екен. 200-ден? Мә, нормально, мен де сондай алып отырмын. Ойбай. Эй, үй дегенің қалай сенің? Эй, сол, сондай болып отыр. Мына заборларды қара, жартысы ашық аралары. Онда ортасына бірдеңе сала қойдың ба, қойды, қарай, жол салайын деп отыр ма? Айттым ғой әне. Әне. Әне, чипы бірдеңе, иә, мә, ақша бітті. Мынау біздің әскерлер қайда? Біздің неше адам шығады? Біздің адамдар ұрмай жатыр ғой ананы, әй. Сындырың, әй, сындырың, ана 17000 жинап алып тұр. А, сонда мынандай, короче, бұрынғы заманның мықты базасын құрастыру керек екен ғой бізге, мына қараңдар. Мә, үлкейтіп қараңдар базаларыңды кәдімгі. Әдемі болды, клаш болып тұр ғой. Клаш болып тұр ғой, клаш. Так, мына жерде 2x қанша дейді? 2x 250 дейді, қой жынды екен ғой. 250-ге мен бірталай мына жерден дана табамын. 50 ғой, 50 ғой. 2x па? 250 ғой. 250 ғой. Иә, 2 деңгей. Қойшы мен 20 минут қашан? Қойшы сен де арзан екен. 20 минут. Так, мына жерден достар бірдеңе басу керек болды ғой. Мынаны басу керек болды ғой бізге деген достар. Айттым басыңдар, ей. Ақшаны қарап отырыңдар, ей. Не ұп кетті ай ақша. Ойбай. Не ұп кетті мұна ғой. Ойбай. Баяуай базы дейді. Тағы қойсаң 200000 дейді. Не ұп кетті мұна ғой. 200000-ға жинау керек болды ғой ақшаны. Басқа декорация құртпай. Әй, бексте ұқ. 13000, әй. Әй, білмейдім. 200000 болды ғой, әй ақшам. Ой, 8000 беріп отыр, әй. Чибиге, мәса. Мә, сенің отрядың өлтірді дейді, аңғара. 1000000-нан беріп отыр. 200000-ді қайтарыңдар давай. Болды ғой деме, полный қойдым мен. Эй, Алик, ашсай. Нені? Қапалың жүрі байтсай дейді. Эй, лодкі келетір ғой, эй, лодкі. Лодкімен жүріп жүрсің бе не сен? Эй, ашсай дейді жағын. А, нұңғарай, лодкімен келіп түрі, бір екен? Қалай? Базар жоқ, аңғарай. Эй, ашын аласың. Сенің нең жоқ қо? Незет ол? Әне, лодк кел ал, қонал. Эй, андай нең қайда парусаң? Менікін қарашы басқа. Ой, жоқ қой. Ар жағында сен сияқтардан ашасың ба сондай бірдеңе? А, сондай ма? Так, домна лодка. Мә, нұңғара. Управление лодка дейді. Мә, осы мынау ғой, міне. Мә, мен басқа жақтан қоймаймын. Ешік шығарайын, не кеттік, ей. Мә, достар қараңдар, ей. Қайықпен қайда барамыз, аналардың басына ма? Ойбай. Миксің басын қараңдар, ей. Мә, мынау да қалмайды ғой. Адамдар отсың? Базарға су басып кеткен ба жерің не пәле ма? Аппақ. Алай ғой, неге аппақ ма? Или ит көріп тұр ма? Қар ма? Мынау кім тікен? Мынанікі да. Мына ананікі ма? Дамымаған екен ғой деймін ба? Камал. Дамымаған. 7-8 метр ақшасын бар. Қайық бәрін шығарып отырмын. Ей, қараш. Мына қарай. Ей, анадаш болды. Мына чиби берді. Жындық екен ғой мынау. Ой, қайттық, ей, қайтайын. Көп айналып кетесің ғой, миксей.
Bunu birinci yeri bu tek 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 tek. Ey kanka bunu bir çek o gel. Ey biz akşam içinde bu oturuz atalım. Oya oya mı soy gezdi? Oya oya mı soy gezdi biz deyin? Ne cilip oyunu kaçıp çok koyar kalay olmak. Sekundda azalasınlar o. Niye? Ha ana cilde koya vergesin ben tek miydi koyu batır mı alsan girip olsan. Koçka. 222. Koş. Rahat olsun. Çamalı kadın ikisi gün 220 gütür git çürdü. Ne? 70 70 inat duruyor Najir'e. Çoğu tam ey. Yoo sağlık girip. Ne? 12 mi tağı çivi bir batır. Jındaki mi bunu oldu? Akşan algan sayın bire bire mi? Gördün ya bu. Tek Najir'e rıba mırıba. Beğen casayımız karoçya. Najir'e bizge balığa ulayı hareket dursun. İyi bunu şöyle beğenle salamız var. Ne böyle? Tok di tağı da salayın batırk. Ne kadar? Karaşo deyit. Rıbini vedro deyit. Ne kadar? Ne? Balıklar da varandır şimdi. Kan burunqu zaman strategi oyunlar jaqsı görem osunday bar go kan. Ey, dem bolmadı go salat. Botka deyip qarayınlar. Boldı mı ne? Mä, dem bolmadı degen es. Bolmadı degen es, meniñ özim bitirgen joqpun. Bas saldı. Oy, iyi bo. Mä, bunu deyip nazirge jol salasın deyip mine. Mä. Aqşa bir. Nişidin alat? Sana. Sujet deyip ne 85 000 ga tağa bir deñ alasın gana. 321 000, a 321 den. Munu qayta tay. Aha. Munu qayta tay. Ağış, ne de ağış şov atkan bir ürün saldın be? Rock degenler saldın be? Asla. Bize bir degenler salmağın çarsın sen? Oh, bayı bey. Ne oldu? Taptara oturay ona ağışası. Ne oldu idem bunu? Eek, bakıcası idi oturaydın. Min adam bir ürün öltürt de ne jerde? Minim bırak sayıda. Sındırında, sındırında, sındırında. Yeli uşum jin aldı tek ağışa. Onu bir degen aldı o deme. Mina jerde anavliyine bir degenin bası olmayın. Onu işine bir ikisi. Bu işte tuğ atı ki açık ucuna gerek ki garam da öyle dedi. Açık ucuna alıcı neyimiz? Açık ucuna sen buladı ekin. Oo 15.000 bir çivi verdi. 15.000 çivi verdi. Ne de gelmez sıkara? 85.000 kar iş yeri ne kaldı? Kalgan cihazın beğeni saldım oyun dostlar ben. Ha ne yerde kaldı da bir dengeler. Ek ne jaka 40.000 jol salı batırım koy. Yo ne kaldı isimler mağam? At kora ma bir denge o mu? Kat emes mi? At kora at pin çabada oydum gaz ha ribini targo bitsiydi o men agar ne sağan gerek bolsa balığa ulap ne kadar satıp atır ey no kan gidi yildi mekan qılıp atır qo biz na jerde degen saray qılıp soğaydım askerlerimiz kan gidi soğusup bizge aqsha tawıp beret me burunqı zaman bizge askerler ne bale özü soğusamı soğuspaymı tabaq bermeytcharsın askerlerine qabalı gene na jerge produkt satıp qanqarangdar ey skalı deyt na jerge labor tek ağaçlar şunda ayırınlar. Oo başına koygansın go ey çotam baza dom aldı. Oo çivi sağ olsun ey. Ne dom? Ne dom? İyi salındır ey, iyi salındır. Lampa dey. Siz abur yok mu ne alakta kırsın? Oo mixin bas ol olmayı mı ki? Angara bizim mi ana kara gündük adam mix kıyık o aralasık kadar olan botlar var. Şabındır şabındır da vay. Talpa mısır angara. Men acil alıp sımga yol salasın dey. Niye kullan da karta? Etpeytin. Lightan basla. Jumus jasaŋdar mupalmo davay davay davay. Delay kılıç toruŋdar. Tört adamga kılıç urup atır ey. Basaŋdar bayoy bazını aldın ba? 20000 çivi çivi bir ose. Şiş bayoy bazını 90000 aştırdı. Alğınca mı? Yok. Uy bu. Onun da söylesemiz endi. 60000'ga jol salay dep atırıq bul 90000'ga baz almagan eli. Hani? Al saŋ bir kız ar qaray 18000 tağı jol deytin. Sen antina otsun ba? İkisinin yerin kripter bir basa olup atı. Kripter ben tek jiberesin dek ey. Heroi jibermeyi aktı. Nesiden alıp atsın gada? Eee, Najir kambri. Hey. Akşam da karada tüneyi versin. Aytı şey. Ne akşası var ey. Strasyon olup atırken o ey. Ne? 90 mıga aştı ya no. Al sen gerek olsun. Aştı. Eee, akşa jin almaya kaldı o ey. Ne yok bitti onu. Aslan salatın dam jok ayakta dege ey. Ой, басқан ана нені аштық қатар, о, 22.000 чиви беріп отыр, жақсы болды ма чиви? Ақша жоқ десең чиви сатып жібереді, жақсы. Так, тут дейді мына жерге тағы да жол салып отыр, мен алдына забор салу керек болды ғой. Мен забор деген 100, а, оны да шошып кетті, 12.000 екен, 112.000 ба деп ойлап қалдым ғой. Так, бізге ақша керек. Мында бірден айтылды ғой. Ақшаны алып алу керек бізге, смело, смело, давай, давай, 40.000. Енді шықты. 40.000 дейді, нормально, так, нақшаны апарамыз да, ана жерге алдымызға забор саламыз. Қараңдар, достар, қалай үлкейіп отыр, біздің тек алдыңғы жеріміз қалды.
Тиндердик уй көп кичкентай го, ана жигит го вообще кичкентай экен го курсун. Миксдик де дарда деп кеттай. Э, платформа уй 24-тин чийнеп берип атыр эми муну жаксы го. О, забор койдум алдына. Алсаң болсам мэ. Что там? Вот платформа дима не дейт, но мэ, мене. Э, микс ишинен алып чыга. Бизге деген истеп отсун сен. Э, микс бочка дейт. Бочканы 8000га сатып алып жүрмүн го. А не кылдыйсыңдар эми? Bir bochkını 8000'a satıp aldım. Bunda da paydalı zıtlara jumsoq olmayım mı? Eee, 50000 jinalıp tur eken da yerde. 6 kilo jaman eken da. Avtomat tur. Olgu. 6 tane jinadım. Hadi istek bolgan da satıp alsın dep sonday da alıp turatın bar avtomat turde. Onu alıp tursun deyim go. 2x. Aşırını sürjet ketinde aldın ba Ali? Joq, Ali onu almadım. Aldım bitirip alayım dep atırım men. Ağaçlarda karanlar ey, ne acı dalak karı. Zatol diye, zatay diye. Şifi diye, ne karan. Ne, ne acı da karan. Plus moş diye, ne niye böyle? Ey, moş. Yedi gol attı da. Ne, ne karan ey. Ey, kaysı. Can canım da karan, ne canım da. Zabor ilgini çık. Arjan tüşk tüşk bir dingiler var akşam gitse ben ne olasın. Moş bir etti mi? Aldım be ben. Ne, ne. Ben demiz. Tartlayın mı onda bir ber ber nokta deyin gazır varıp. Ay demek o yerde de. Gitmeyim hadi. Askerin de damı tat oldu gidim sen. Asker жақсы ойта отырса аңа бәсе отряд миңді қырып отыр бәрін. Мә мош. Здоровье дейді. Ой мен жетпей қалдым мына жерде. Мә здоровье и мошын. Ой мен болды деймін де. Мошын пошын дейін. Мошын бақ қалды ғой. Артта қайт тұрсын, артта қайт. Алдың қазамырларын салдыңдар ма? Алмасын. О, ваш отряд убил дейді ғой. Айс, менің отряд не әлі балта ұстап жүр ғой мынау жынды ма? Мен дамыттым ғой бұны. Енді қолына қылыш бірден ұстатып қоймаймын екен. Аңғара канонмен шайқасып жатыр ей, сындырып жатыр ей. Давай, давай, боттарды аңғара ей, мен герой болып кетті ғой, аңғара. Әлі өлген жоқ ей, чолтан мен. Сен кіш жабысып жабылтыр ғой. Аңғара, неше адам келе жатыр екі жақтан, аңғара ей. Екі жақтан неше адам келіп жатыр, әлі өлген жоқ ей. Ой, біреу енді өліп жатыр ғой. Микс разына разы ұртып сайды ғой аңғара. Мә, аңғара ей, ақша енді кетті ғой, жақсы кетті ғой мынау. Тағы да дамыту керек болды, осы керек болды. А, екеуі, үшеуі өлген жоқ ей. 1000 теңгеден беріп жатыр ей, жақсы болды мына жерде. 65000 жинап берсе қазір 30% мошты алайын қазір. Эй, 75% мош. Жерлер Қытай сияқты ғой сендердің. 65, ана расширение болды дей ана бірі. Маған мынау боттар дамыту керек екен ғой, маған да ана ақшаны қалай беріп жатыр маған. Мә, 65-ке давай. Ал, сондырыңдар ей. Не істеп жатырсыңдар ей. Боттарын қырып алып қарап отырыңдар, көз апарып адамдарын қырылып жатыр. Немеңде? Қырылып жатыр, ана қызыл жазу шықпай қалған шығар сендерге, ваш отряд убил деп. Ерін шықпай қалды ғой. Менде қызыл болды ғой. Қырылып отыр ғой сенің адамдарың. Тілсіз кетіп отыр ғой мына жерде әскерлеріңіз. Эк, мен мына жерге қазір енді расширение алдық дейсіңдер ма? Қайда жүрге тасты 10000-ға сатып алдық. Мына жерде статуя, так, скалы, башня. Мен арка, дерево, забор. Ойбай, не өліп кетті, лампа дейді. Ойбай. Пут дейді, алдарында платформа дейді мына жерге де. Баш доход дейді, так, забор дейді, тағы забор. Не өліп кетті мынау деген, лампа қоямыз мына жерге. Пут дейді, тағы. Нешеден алатсың ана? 569-дан. Мә. Ей, нәрмен не ғой, ей. Ана жетіп алған сияқты ғой саған онда. Ей, әдемі болып отыр ғой онда. Так, мен мына жерге главный воротымды қойып жіберейін. 653 сила ғой. Мә, әне. Эй, мен просто жаңа военный базаны дамыттым да қайта білмеймін. Так, вход дейді, есікке вороты керек екен. Мен де дамыттым ғой оны. Көрмей қалғаным бар, бір екі сатты жауапты да. Так, ақша нешеден жиналып отыр, ей, ақша. 680 емес, әдемі болды. 780 екен менде. Қалай шымкетті көбейіп кетті? Енді біз көп зат салдық қой. 717 дейді, әдемі болды. Пут дейді, мына жаққа іші қатты. Расширениеңді аштың ба, Микс? Жоқ, ол 85-ін деп тұр. Ол алдын бітіре алмай отыр ғой. 36 мың берді чибиге, алсаң. Екінші алдың, ана жерде бір пут аштың ба 40 мыңға? Қандай 40 мыңға? Қандай 40 мыңға алды? Ой, мына аптаны ей шығады ғой. Ей, мына екінші жағын өтіп кеткен мен алдарын бітірдіңдер ма не? Бітірмепсіңдер ғой алдарын. Алдына жете алмай отырмыз ол алдына қарай. Шықпай дейді мына. Ойбай, 765 дейді. Қай жер?
Niye oldu ki no? Секундна кетип отыр, дедим. А, шошып кеттим, 365 мың азат койын деп отырмады. Данатымды қарайын деп отыр едім. Басайын деп отыр едім. Шипиларымды койдым. Қара мен үш адам ана талпас керді бачын шығарады. Қараңдар, ей, аңғара. Анаңдар қырылып отыр. Тек бір екеу кетип қалат жер, жабылып отыр не деп болса. Аңғара қырпса да, мик шақта әскерді. А, болды, болды біздікі деп. Бір өлтірді, кімге шықты қызыл жазу? Біреудің әскері өлтірді. Әсем оны зейін жабылды артынан. Мә, пуч қалсын бай. Айыр отыр әбізді келеді. Мә, онда. Мә, онда. Бізге өлді ойды ма? Солай, өлді, ауыппадың ойдым. Ек, мына жер платформа. Едім дамполайын. Ол бітті менің әй заборым. Жауылды құрсын. Алды, бір тылай қыша кетті алдының өзіне бар ғой. Йо! Мә! Енді бір шеттегі жолым қалды жаңағы ойдан ашылатқан жер. Ол жерге не саламын екен? Әз ақшамды алып барайын. Ек, достар, лайктан басыңдар, қараңдар, дамып отыр уже. Лаш болып отыр ғой жерде. Ей, миксен 700 дедің ба? 797. Тек забор дейді. Мә, бочка дейді, том дейді мына жерде. Не алдың, ей, жалмауыз. Том дейді мына жерде. Не пе, рок дейді. Ағаш екпек қой керек еді мына жерге тек. Үйімді дамып жіберу керек та біздің адамдар қырам екен. Давай, давай, қырыңдар, қырыңдар. 48 мың жинап беріңдер, 10 мың қалды. Давай, давай, 10 адамды өлтіріп тастаңдар. Сенбел, ой, 40 мың болды, 41 мың болды. Ей, ну, о, рахат қой, ну, деген, ей, 44-45 болды. 46. Ой, ой, бай, ұрып отырмын. 48 мың қалды, ей. Мен бір адам болғандық, бәрі 40 болды ма бізге деп кетті. Шығын, ей, қананыңдың орындары, қана, адамдар өтіп болған екен ана жерде. Дәк, 51 мың, ей, ну, жақсы ғой, ана, ақша жинап береді. Мен үш этаж үй салдым, ей, екінші жерге. 42 мың чеби беріп отыр, алсаң керек болса. 42 мың чеби деген рахат қой, мына жерде 125 мың жиналып тұр екен. Әй, қалдыңдар ғой. Нешеден алып отырсың ба, қана? Нешеден алып отырсың? Ой, азғантай әлі. Әй, азғантай деп өтірік айта береді, әй. Айта береді, айта береді. 800-ге жетті ғой примерно. Азық қой, азғантай. Дом дейді, тағы дом салып отыр. Мен үйді неге салып отырық біз? Адам келе ма әйлей? Білмеймін. Халық бар ма әйлей? Біреулер жүргізіп қойса болады ғой былай да былай. Зат алып ана рыбный магазин алып қойдық, овощ сататын жер ашып қойдық, фрукты сататын. Экс үйіңді болып қойыпсың ғой алдына. А? Мә. Болдың ба әлі? Мыналар қатайып жатыр ей, мыналар не істеп жатыр ей. Ей, погадың да, погадың да. Үйлер бітіріп жатсыңдар ма, әскерді дамытып жатсыңдар ма, сендер не істеп кеттіңдер, тактикаларыңды айтып отырыңдар ей. Ойбой, не дейді? Мына үйлерді неге дамытып отырық біз қайта қайта? Төрт этаж бар, сондай қылып қойып отырық үйімізді. Ек, мына қараңдар ей, мынау деген пустой жер еді достар, қарай. Кәдімгідей көтеріп тастадық қой. Йоу, екі қайық, қайық жақта да бірдеңе жатыр ғой, ашық. Салмай кеткен ба, не болып кеткен мына жерге? Ек, әскерлерім қырып жатыр ей. Дамытыңдар. Бочканы түкетіппін ғой, 1000 теңгенің бочкасын. Екс, нешеден алып отырсың, айтшы. Мына жерге қойсам, қайық. 1057? Мә. Ей, сен көпсің ғой әлі. Көпсің ғой дейді. Сені сені де алып отырсың. 46 мыңнан беріп жатыр екен мына чиндегі. 100 теңге аз алып отырмын мен сенен әлі. Мә. Ек, әскер дамытайық ей, мына үйді дамытқан онша емес болып қалды ғой, әскерін дамытайық қырсын бәрін. Давай, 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 давай. Ой, бау, мына жер ыстықтап кетті ма, не болып кетті? Жарыш болып отыр. Болмайсың да, ақша. Иә, ақша алатын жерің алыстап бара жатыр да барған сайын. Ек, мына жерде мош дейді, 60 мың. Кедергілер болып жатыр ма? Ек, мынаған жетсе. Ақша. Мына 250 мыңның мошын алам ба деп ойланып тұр ма, ақшам жетсе. Ой, әлік 200 мыңнан таба отсың ғой тек не бәлі? Ей, тәді 200 мың жинап. 200 мыңға келесі базовый зат аласың деп тұр менде. Мә. Оны алған жоқпыз ана баяу-баяу базаны. Алшыш соны көп адамың шығады ғой. О. Абсолютно не пиадыр алай алай. Мош көбейтті ме? Батшын шығарады енді менің адамдарым ба? Өбой налып кел деп тұр ғой. Болды ма? Сонты ма? Чиви. О, чиви ана отыр. Чиви ана отыр. Чиви жақсы да болса. Мына ұсақ жүрет мә саған деп. Ақшаны жақсы екен онда. Тиндер қазір ба не? О, қалай? 20 мың ғой. Ой. Ек, бұнда ұсталып қалдым ау. Ек, онда тек мен екінші жерім жайлап үйімді дамытайын не деп болса. Екінші жерге бірдеңе салдыңдар ма? Бір бүшік сақтай екінші жер қайсы жер ол айтып отқан? Арғын ойын ашылатын мынандай тағы. Сюжетіне ма? Рас жерен яғни. Оны ашқан жоқ қыздар. Пут дейді мына жерге, забор 28 мың. Док дейді мына жерге, ооо.
бочко. Ай, микс ишеден алып атсың. Айта отыр тағы да. Айтып дейді көрекін. Мен балық алып отыр. Бағазар жоқ достар, қараңдар, біздің әскерлер балық аулады. Аңыра шелекке салар ма екен? Салса патология болады. Мен сюжетті дошып қойсын қойған. Қана. Эй, демеш еш. Не дейді? А, бір адам келді бізге. Эй. О, рибак, екінші рибак давай. Мына рибак қайда? Мен бейлі майсық қопты оны рибактан басқа. Рыбный ведро. Ой, Алектің адамдары тап адам. Ода бәрін өлтірді. Қып-қызыл болатын ағара, сенің әскерің өлтірді, әскерің өлтірді деп. Тап отыр, қарап отырыңдар қалай құрылады. Қарлан. Мен жақта екі жерде шыққан өлтіріп отыр тек менің адамдарын. Рыбный. Өлтірді Алектің біреуін. Қойшай. Жабылып жалғы әрі өлтірген шығарғыз қалар. Жабылып. Түртірет шықты бір екен. Қапсаңыз біз екен, қапсаң көтеру керек енді, вообще өлмейді. Ондан бірін оны өлтіресің ғой тек адам. Иә, сондай ғой. Он адамың барып өлтіреді. Үшеуі бар ғой, почти шығарады. Ей, азайып қалды. Ой, не болып кетті мынау? Адамдарым не болып кетті мен? Қапсаң көтерейін кішкене барып. Болмай кетті ғой достар, мына жерде әскерлерім. Бірінші орында тұру керек қой біздің. Канада алдын бітірген ба? Эй, алдында ана чипи мапи ақша шетте жатыр қасқа. Не болды ғой, ана айтып отыр. Шемей берді ғой маған 60% мошку екен ба? 250-ден. Или здоровье бітірген ба? 250-ге тек. 550 здоровье дейді. Алсаң керек болса микс кетті ал әскерлерім. Ой, бұл 10 здоровье де жүр ғой бізге адамдар. 550 берді маған. Так не жігін мошқа жетпейді екен ақша. Ала қарай. Нешеден алып атсың? 1400. Сындырып атыр, сындырыңдар, сындырыңдар. Жақсы екен ау. Жеткізбедің ау жалынбауыз. Не болды мына жерде деген біздің жер. Походу болды ау деймін, тек ана ноби жер қалды. Сендер балық шаштыңдар ма арттан? Балық шаштыңдар ма? А, иә, балық па? Балық аулап отқан шаштыңдар ма? Екі адам балық аулап тұрады. Микс аштың ба? А, ондай ашпадым ба? Новый жерден, ол новый жерден ашасы қайда? А, да, сюжетный путьтан ба? Новый жерде аштың ба сен? Новый жерде дамыты отырмын. Е, аштым. Так, әлі, бұл іште, новый жерде, короче, үй саласың, үйіңді бар ғой, төрт этажға дейін дамытасың, қиын екен. Миың ағырып кетеді екен. Әскерлер бірдеңе қырып бермесе. О, 200 мың жиналып тұр. Мына ақшаны өзі алып тұратын жоқ па? Арзан болса алып алады қасқаны. Ой, бұл 199 дейді ғой құрсын. Әне, автозбор деп тұр ғой. Артқа қарай қашай, артқа қарамай. Ой, ода барып келгенің арты ғой. Иә, барып келгенім жақсы екен құрсын. Ал әскерлеріміз де өзі айтыр, барғанша 10 адам өлтіреді, ай, нормально. О, забор салып отырмын, басталды деймін. О, чиби бермей қалды, басқа ақша жоқ кезде. Болды ма, не жер ақша, бітті ма, не, салатын зат. Мына жерін бәріне саламыз ба не біз? Мұң қарай, ей. Йо, ескерткіш мұздан жасалған, соны 125 мыңға ма сатып алып жүрмін ба? Оны алмасам, мына жерден зат салынбайды, забор салынбайды. Йо, мынау деген қиын ба? Ақша керек, ақша. Ақша, ақша беріңдер, чиби, неше минуттан беріп тұр, чиби беріңдер. Секундтан неше беріп отыр, 1200-ден алып отырмын ғой мен. 1600-ден алып отырмын. 1600-ден? Иә. Қалай? Ай, сен әскеріңді дамыттың ғой манада, біздер үйімізді дамыттың, салдың ғой. Үйің сен менікінің кішкентай ғой. Иә, бірақ үйімнің кішкентай ғой сенің. Онда алдап отырсың ғой, ей, алдамасың. 1900 болды ғой, ей. Ай, бәзі. Аз екен бірақ арамызда. Жақын екен арамыз, ей. Біздің әскерлер қырыңды ақтарыңдар, ақша әкел. Мә, ана екінші жерден бірінші жерге бару қиын, ей. Атты да жүгірмей деген бір шифтпен бір. Так, база Байцов дейді, мә. База Байцов енді не болады? Сол айтамын да, шифт жіберіп отырсақ та деген ғой. Мына жақтан да адам шығарып отырмын мен. Мен де сол шифтті басып отырмын. Бір екен, ол жерден адам шығаруға болады тағы да. База Байцов. Ой, ой, ой. Кері атыраны сендерге тағы. Бес адамы да өлмейді. Адамдары бітпейді деп әлі. Амалында алмайсыңдар, ей, дамып отыр. Астымда мұнай бар ғой, мұнаймен дамып отырмын. Смело. Мына ақша келу верте екен. Экс нешеден кетіп отыр, ей? 1800-ден. Ар жақтан да. Почта 1800 ба? Почта ма? 1845. Мә, 2000 болды ғой, ей.
Labor salayıkış korsun. Ben tağı da baza saldım ey. Kılıçtansın barın. Ben acizde tağı altı baza salam oydum bak budum. Meee. Akşa gerek bu. Dana göre tapa oldu. Hayda kuday oldaydım. Ha git bat yani şıkta oydum. Smil akşa jinalsın indi kişkene. Kays adamların görek gelin ey ortağa. Oy 61 bin birdi o. Ortağa gelin ey askerlerimizi görek. Andar jinalındağır. Erinde. Kursetim gittir kadıcağı. Askerlerimizi göreyim, kalay tövles etmeyi. Kandar kayda, ortağa gelin der. Kandar, bankrut bu orası kandar. Şağda ilik var kandar, ne yok bittim? Bazı salatır, zabur put dit, baza boyt. Ne yok bittim olay etiratır. Ayşır dursun. Bağda sal gülge, 142 mün jinap gürekken gelme, askerlerim jinap versin. Askerlerim kayda az, azay kalmayın, arşaqtı, mekiş şaqtı jürme. Kaysı mı ikisiyen kaysısın ay? Orjı ölmesin, men askerlerim orjı ölmesin. Ortağa şağın anı kanağı oturgan, çıpı yığarıp tır o asıqa. Çıpı emes. Çıpı ma, bu yığarıp tır mı? Çıpı verdi oy. Akşa jinalsın kişkene dostlar. Kuri gal, nalgara mikstin askerlerimin şayıqası otur. Mee, bizim adam top kütte, nalgara mikst şıkşı şey dalağa kopa. Aydasın ha, mene, ooo, mene, mene. Eee, kaysı, uz taba uldurayım bulan, çıgın ay. İki ödüm ücreti teyin askerlerim. Әне, үшін мұн еп білі мұна ой. Бот келеті, ботыңды да қарамайды ана қарам. Әне. Арттан бей, арттан барын бізгілер, арттан деке. Мексті, өз өлтіріп келеді жар олар. Ана жақта қара, бөлінде ана қара, тағы бұру келеді ранықта. Сандырын, әй, сандырын. Қырдау, қырдау. Басынан шығармай қалды. Мекс қайсын ой базың, ой, ана үйде жүрсін бәлді амытып. Әй, Мен қолымда 300 мыңдай жиналды я, әскерімді дамытып жіберейін. Әскерім мош қосайын 180 мыңға мә. Микс қаншадан? 200 здоровья қосайын. 2045. Мә. 69 дейді ғой. Әлі жетіп алған. Жетіп алды ғой, сен бит микс алдайын дегенде қара. Ертең қой, біраз зато микс ақша шетті қазір баратта. Салып қалып сайды ғой. Эк, мен ақшам мәм 350 мүн жиналды, ақсы болды ғой мұның. 400 мүн ақша бар, не істейін, әй. Аған берсе. Берлі ма, ой-ой. Мәм, перережин жасаң, әй. Мәм, 470 мүн ақша бар, әй. Ай, перережин жасаң болды. Мәм, жеті, байтсов салай, ұлы шит, мәм, база. Мәм, ағырай, 4 басы салдым, әй. Мәм, адам шықпай қалған ес. Өтпәлі, Йоу, сегіз әскер шығады ойын бақ оды, тапады ойдым саң. Индерді айтайық. Тұрады ойдым есіктерің алдынан, әй. Базымыз түнкір көтпесін, әй, дөрі. Сөйтеді ойдым ең соңында. Ана боттарды бекер ұспайды. Боттарды ұспағанда, индердің базылан, мәң, анан қарай қыры батыр біздің адамдар. Қызыл жазып шықты ма сендерге жалпы? Арасында бір шыға ма? Анда, санда шығады енді, екі мен. Біздікі ұмытты қызыл жазын. Забор сал дейді на жерге, нанғара, ламчика дейді. База дейді 215 мұнға, 200 мұн мана қымбат еді енді дым емес сұп қалды ғым шейін ау деген. Неш әскер шықты біздің? Біздің ұна жерінің әскерлеріне шықпай атыр? Шықты ма елі? Неш әскерім жүр ана жерде тәк менің? Жет адам жүр ма? Нормани ғой. Қарай берің, қарай берің, жетеуің жет жақтан тәр. Болдайды бе. Жетеуің жет жақтан тәр. Жетеуің жет жақтан тәр. Жетеуің жет жақтан тәр. Секундына жетпісін өлтіріп тұр ғой оның өзі. Нормани ғой маған. Ой бау. Жет адам өлтірсе. Енді мұна соңғысы қалды дамып тастайын неде болса бар ғой. Мәә, арт жаққа пуд ашылып отыр. Мә, енді ашып отыр мыналар. Әй, маған келе беріңдер онда, менің жанымды көріңдер. Әлі біткен жоқ бірақ. Шамалы ұқ қалды ойдым сендердің жерлерің чота. Базасы шамалы, тағы базы сал дейді мына жерге. Нешеден алып отырсың ғана? Ақша керек, әй, ақша. 2237 де. Әне? Шамалы. Мик жеттің бе сен, осып кеттің бе? Иә. Эк, мына жерде 100 мың жиналып отыр. Ақшамды алайын қазір онда. Ақшамды алып алайын, бірдеңе салайын деген болса болмай отыр, әй, мынау деген азарт болып кетті аржан. Әтпей атыр ғой мынау деген чеби берің әй чеби 30 мыңға чеби алып жатсыңдар да үндемей 30 мың аз ғой неше мыңнан 50 мың алып жатсыңдар ма әне бердік мә саған керек болса енді береді шығар мә не пәле тағы базы сал дейді маған әй
80 мың ба салды дейді. Мен не істемедім мен ай. Бітпей кетті ғой. Базы бірталай базы саласың ай. Әскерін жамырып шығу керек қой, короче, ана үйіңнен, сарайыңнан. Но енді ең соңғы базым қалды, енді соны көрейін қазір. Бітсе бітті, бітпесе білмедім мен. 280 мың ба саласың, еще оны үштетесің дейді ай. Ақша жиналған күту керек болды ғой. Мен заводымнан. Не жерден аласың ғой? 3500-ден дейді. Ой ама. 3500. Нормально, так 300 мың бар. Ой, чимей бер 70 мың бұрауына. Ақсы болды ғой. Так, достар, мынау деген маңдай терімізді ағызды не деп отырса бар ғой. Жақсы екен мынау деген. Так, енді ең соңғы база байытсам саламыз, сосын заборымды салам ба, сонда еще ұл іштету керек та мұны деген. Мына ескерткішті өзің 120 мың деп. Иә, ол деген жаман. Ана қара біздің адам қаптап кетті. Анаң үйінде жүр ғой дата ғой ана қара. Ана қара. Заборында ана қара. Анаң үйінде жүр ма еді біздің өзің скині ма? А, өзің скин екен ғой. Юу, қызыл жазудары. Басып кетсе де. Бас болмайды ғой да? Сенің үйіңде басып қалса. Ана әскерім шығып жетіспей атса да. Ұрып-ұрып сосын үйіңде тұра берсе, онда деген күшті ғой. Ойбай. Енді ең соңғы ақшамды алайын, чимей берді, сонымен оны ішесең. Болды ау деймін, мынау деген короче дәл. Мына жерде ақшалы жерде тұра ма ау деймін, ақшам жиналсын. 400 мың болды, 10 мың, давай 427 мың. Так, 427 мың. База байцов дейді. 350 мыңға қазір оны ішетейін деп бара тұрмын, анау мынау емес. 350 мыңға короче база байцовыңды екі рет дамытып шығасың микс әрқайсысын. Бәр жерге қойылады ғой еще. Әне саған керек болса заборға 5 мың жетпей қалды әскерлерім тапи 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 ана жаққа барып жүрмеймін мен. Қараңдар, қараңдар, болды то 5 мың жинап береді ғой сразу. О, енді сыртында ағаш ек дейді 50 мың 40 мыңға. Ең соңғы жер шығар деп ойлап тұрмын достар, мына қазір көрейік. Бітті ау әйтеуір осындай сарай болады мына қараңдар, моби сарайың. Так 8 әскер 4-4-тен 6 10 әскерім жүру керек ә мен санаңдар алда далада миксің жоғында толып жүр. Ойбай алып кетші адамдарыңды. Өзі бағынбайды ай, қашыңдар артқа қарай. Қашытпайда жүр ау мексик. Ақшаны, ақшаны мә, ақша кәдімгідей жиналды. Ойбай жайлап шығып жатыр ей, база байцов давай де. Дамытың, дамытың, дамытың. Ой, жақсы болды, маған жемтіктер көбейіп. Та база байцовларыңды көбейтіңдер. Естесе мен ұратын адам қалмай жатыр біздің адамдарды. Ол 1000 теңгеден беремін айлық біреуі. Иә, жақсы ғой. 10 адам өлтірсе 10 мың болады. Пайда анандай 5 мың жетпей қалған жерлерге пайда да. Бітті ау деймін осымен, бүткіл ақ жердің бәріне салмайтын шығармыз. Бітірдім ей. Енді бұндай тірлік жасамаймын десе. Бітті ма точно? Ахуды ендік сыртында заттар қалды ау деймін. Ема неужели өлтіріп жатыр менің адамдарым? Бірекейін. Үшеуін өлтірді қатарынан. Білмеймін. Біздің адамды ма? Ана алдында оттарды кішер. Алдында басқаны. Ей, сенікі де бар ау деймін ішінде. Біздік шамалы білмейді ғой. Не болды дейді ай, біздің әскерлерге не болып жатыр мынау? Қазір бір бар хабар алып қайтайын әскерім. Қарайын деді ғой мынау, микс бірдеңе тапты ау деймін. Айс, қырыңдар боттар. Бачин шығарыңдар, аямаңдар. Так, мына жерде енді біздер 90x мош қосайын ба? Или 900-дар ғой. Ай, қойсай. Мош, енді вообще жоқ қылады, әне? Мә, өлтірді тағы. Ойша, біздің адамды өлтіріп жатыр ма, не істеп жатыр? Әкейтіп алдыңыз. Алайша дайын ай, мә, 300 здоровья берейін ай. Болды ау деймін ай, менде де қаңдарыңдар ай, фул болды ай. Мә, біздікілер, мә, өлтірді Аликтің біреуін. Ойша, не болды дейді ай мынау ай. Мә, тағы өлтірді. Мә, ана қыпсаздар жүрген шығар ол жақта келем. Міне, ойдан шығып жатыр, канамкімен төбелесіп жатыр. Аямай жатыр. Ай, мен деймекші ай. Аямай жатыр, есіктің алдында тұр ғой сенің, сразу тек саған барады ғой. Так, енді қазір бір ақшамды алып алайын. Болды менің үйіме, бітті походу. Енді тірлік жасамаймын мұндай. Ана қара. Бүткіл жерді қойып шықтым мен, базы бәрін қойып шықтым. Еще чиби беріп жатыр бізге деген бір талай. 71 деген мың теңгеден беріп жатыр. Өз қаншадан алып жатсың? Так, 490. Келіңе ортаға. Менің үйімді көріңдер қандай болып тұрған, дамыған. Сенші. А, сендердікі уже дамып тұр екен. Бірдей. Екеуі бірдей келіп тұр екен. Так, мен әскерлерім барыңдар, ей, қалай қырылып жатыр. Так, мына жерде 500 мыңға мош берейін ба, или 900 здоровья берейін ба, мә саған керек болса. Алсаң керек болса. Здоровья керек, әне алсаң керек болса. Қырың мә, қызыл жазу тоқ кетті бетіне. Қырды ау деймін, әне де болса, әне.
Так, йо, достар, мындай осындай карта ана биринчиси кирип аткан жерди кара, анандай жерден мындай шахар кыз жибертип кой, короче. Адам тутуп кетти ана жерде. Октор тутуп кетти. Экөөнө жабылып атыр биздин адам. Анан караңдар достор, өлмөйт биздин адам. Шамал анан кара. 10 адам келди. Анан кара эле жүр. Үшөө жүр экен мындай жерде. Йо. Кырып салып атыр. Эң адамдан көрдөмө көзгө жалт. Көрүнөт эң кит. Кам бот болуп атыр алдына келип. Өлүп атыр, өлүп атыр. А 200 000 жинадым жана 100 000 өтө. Мила жинаватыр. Так онда достор, лайктарды басыңдар. Мына жерге шыкка эки видеону көрүңдөр. Смело лайк, аямаңдар, аңгыр кырып атыр адамдар. Абайлар жүрмөсү менин адамдарым. Биздердики де өлтүрүп коёт экен арасында. Ой, мамырлат. Мына мына жер эң соңгусу болду, со мен бүтөт экен ай. Уф, маңдай терим мен салган базым мынау ай. Анау мынау эмес 300 000 теңге. Алтада ана карай, жаңа 200 000 300 000 берди. Мен адамдарын дамыткан жакшы экен, мына бар акчаны калай берип атыр. Арттан балык улайтындар салдыңдар ма? Мен жерде 369 000 жыйналып тур го, анан кара 500 000 жыйнасам бар го азыр. А, энди бир кичкене бир курттай жүрө турсаң бар го, кадимби деп мен дамынтып турмун, анан кара. Курттай жүрө берсең, жүрө берсең биттей чолдой. Курттай жүрсөң бар го, достор, мен курттай. Ана картада акчам бар отурмун да тапта. 1 миллионго жетсем болду мой деймин. Полный ой болду мой деймин. Жидин алып атсың, Алексей? 3692 дейт. Улушитте 1000 жарым здоровье ма или мош па? 1000 жарым здоровье. И энди эң соңгусу калды достор, караңдар ай. 500 000 жинау керек. Так, 340 нечем калды? 150 калды ма почти? Так, достор, 150 жинап тастайын да до конца достор, бастагансызда. Аягына дейин бүтүрүп тастайык. Эй, базаларын дамытып жибериңдер болгон дейин. Давай, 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 давай. Соңгу акшам калай. Э, мен жиналып тур экен акшам как раз кетти мал. Ал мен әскерімді енді жеңе алмайсыңдар. Фул ғана жерде деген алатын зат жоқ ай. Полный дам. Полный достар, кәдімгідей полный дамиды енді қара. Бір адамды енді қинап-қинап әрең өлтіретін шығарсыңдар 20 адам бұл жағын. Қараңдар, ей, 150 мош. Беттал. Ә, енді перережден шықты ғой, прикинь менде деген. Йоши. Инч полный дамптым деген сөз ғой. Онда да лайктарын басыңдар, каналға тіркеліңдер. Давайте мына жерде микс пен кана соңғы сөздерің. Е, достар, қош сау болыңыздар. Давайте. Қырылып отыр ғой, жаңа. Давайте, достар, сіз лайк басыңдар. Давайте, достар.